Competition album launch on Film Music Tagline. All right, we still close on the competition album launch. Manager Mama, TM Lex, manager Damba, no questions. Yɛtɔɣa shɛli kani. Manager, zinfila niŋ ti mic maa ni. To di niŋ nyaɣisi pam a yi kana ti yuli zuŋɔ dabisili ŋɔ maa competition ma 14 ka ti start zuŋɔ 15 bee ka lala. Yes, di niŋ nyaɣisim pam looking at the crowd maa, I understand ya bo, and also binshaɣu din lan niŋ very interesting nyɛmiya prize maa, a baŋ la bo prize maa, because sokam daa niŋ la VIP maa 50 cedis pumpɔŋɔ ka Fancy Gadam niŋ o VIP ni 100 cedis ka niŋ regular maa 50. But a yi kana ti yuli di ŋmanila one of the reasons why shɛli ka o daa niŋ bini ŋɔ VIP maa 100 maa daa nyɛmi kamani mostly di yi niŋ ka dundɔŋ ŋɔ maa ni ka ti muɣi shɛm maa, so daa bɔri ni o defeat lala issue ŋɔ maa ka chɛ ka sokam labi zuɣusaa. Ba yi lan kana ti yuli di ŋmanila ban be Togo maa. Yaa lan gari ban be zuɣusaa maa. Ban be tiŋ maa bani yaa lan galisi gari bin be zuɣusaa maa. So m mi so di diri fiila ka o yɛli yaa ni di ŋmanila n zɔnim maa ni bɛ yi ti ku bɔra ka bɛ zaŋ kamani laa price tag maa VIP maa, let's say ka bɛ niŋ 200, 300 ka naan chɛ irin 50 mini binyɛra maa din ko n-chɛ ka ti va sokam zaaha n-labi zuɣusaa. And also a yi kana ti yuli ti ni tooi yɛra ka shɛba bi mi binshɛɣu din chɛ ka ti bɔri ni sokam be zuɣusaa maa. One, I think bɛ be zuɣusaa maa bɛ chɛmi ka shots maa in terms of video, in terms of pictures, ka binshɛɣu kam chani viɛnyɛliŋga ka niriba maa bi skaati. Now a bi nya nyaaŋa ŋɔ maa zaaha niriba n-chani gindi maa, but di di niŋ ka bɛ zaaha be zuɣusaa di ŋmanila bɛ yɛn laɣimmi be one side n-gari bɛ ni be tiŋ maa. But so far program maa di chaŋ viɛnyɛliŋga, and also organization maa, looking at security, looking at kamani polisi be kpɛŋ ŋɔ, soojanim be kpɛŋ ŋɔ n-ti pahi bɛ maŋmaŋa bɛ security din ko n-chɛ ka binshɛɣu kam chaŋ viɛnyɛliŋga. Di zuɣu security wise a biɛɣu ni a kpali kani organization gba zaaha binshɛɣu kam chaŋ viɛnyɛliŋga. A yuli stage maa n-ti pahi lighting system, trust me, binshɛɣu kam chaŋ viɛnyɛliŋga. Alright, that's manager maŋmaŋ n-zi ti fiila ŋɔ maa, DM Lex manager m-bala maa. Ti poya ka paɣa to have him on Film Music Tagline. We really appreciate manager. Ti poya ka paɣa.